Diariywan yachariyman hamullaychik, kaykunam kay semanapi allinin willakuykuna. 1935 watapi, 1954 watapi rurasqa mapakunam Patrimonio Cultural de la Nación chayachisqa karqanku. Kayqa hamusqapa hawachiyninwan, yachay hatipaypiwan social riqsichiyninwanmi karqan. Hawachinmi imayna manaraq kunan pachakunapi wasi ruraypaq rakinakusqa allpa kasqanta. Kamachiy akyaymanmi 27 masyaykuq peruanokuna anchuykunku, chay ruraymi ruray munasqankuta hawachin. Allin akyay apakunanta rurakuna sasachakuyman chayarqachiptinmi, Jurado Nacional de Elecciones kamarqachin mana akyaypaq kichakusqa misakuna kichakunanta, chaymi abril killapa 13 lunes punchawninkama karqan. Kay rurayqa kay suyupiwan hawa suyupaqmi karqan. 50,000 masyaq runakunam akyayta atirqanku. Domingo punchawpillapa churasqa misakunam mana kichakuqkuna, ruranakuna mana allin kaptinku, allin rurayllawan apakurqan. 84 chiku 52% actakuna yupasqapim, 2026 watapi elecciones generales apakuqpi, kimsa ñawpapi kachkanku. Ñawpapi Fuerza Popularmanta riq Keiko Fujimorin 16 chiku 85% akyay haypasqanwan kachkan. Qhipanpiñataq Renovación Popularmanta riq Rafael López Aliaga 22 chiku 20% haspasqanwan kachkan. Juntos por el Perú manta riq Roberto Sánchez 11 chiku 39 haypasqanwan kimsa riqpi kachkan. Ichuqpi kaq Roberto Sánchez mi ultraderechista Rafael López Aliagata 30,000 akyaywan iskaynin akyaypi riypaq yallichkan. 91 chiku 2% akyaykuna hawasqapi. Tukunanpaqmi allin achkaraq kachkan. Tukuyninman riyqa karu llaqtakunapi aktakunapa chayamuyninpi kachkan. Chaymi uyan uyanlla kayman chayarqachin. Universidad Nacional Mayor de San Marcos mi 485 watan haypayninpi allin yachayniyuq lluqsiqninkunata riqsikun. Chay riqsikuymi suyupaq yachayninku yanapasqanta riqsin. Chaypim, willakuq Juan Gargurevich Regal, wiwakuypi historiador peruano Félix Paz Quirós, el peruanowan andinapi pusaqninmi kachkanku. Oficina Nacional de Procesos Electoralesmi Surcopa tawa cedulayuq kamachiyman riqkunapa hichpa hichpalla riyninkum llumpay yallinakuyman chayayta hawachichkan. Chaypim sapa akyay yalliman chayachinqa. Kay abril killapa 17, 18, 19 punchawpim Vargas Llosa en escena lluqsimuqta manapuni saqinaykichu. Kayqa Universidad Nacional Mayor de San Marcospa Facultad de Letrasninpa rurasqanmi, Nobel peruanopa ruraynin riqsikun.